Así que, a que estás esperando para comezar a seguirnos? Somos os Históricos 2.0 e queremos seguir completando a nosa historia. A que si, Cristian? Si.